Башҡорт әҙәбиәтенә һәм үҙ-үҙен танып белеүенә көслө йоғонто яһаган 19-нсы быуат башҡорт шиғриәтенең иң әһәмиәтле вәкиле. Һүҙебеҙ мәғрифәтсе, шағир һәм фәлсәфәсе Мифтахетдин Аҡмулла тураһында. Ул дәүләттең белемле кешеләр тарафынан ғына төҙөлә алыуын аңлаған. Шуның өсөн үҙенең «Башҡорттарым, уҡыу кәрәк» тигән шиғырында мәғрифәткә саҡыра. Уҡығанға был донъяла жәләл булыр. Харам тигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Ырыҫ, дәүләт шишмәһен асам тиһәң, ғилем-һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Был өндәүҙе Аҡмулла үҙенең юлында осраған кешеләргә белем һәм фән серҙәрен өйрәтеп йөрөгән сәйәхәттәрендә яҙған. Үҙе менән китап тулы арба тартып барыуынан уны йыраҡтан танып белеп торғандар. Уның эшмәкәрлеге һәр ваҡыт властарҙы борсоған һәм сәйәхәттәренең береһендә уны ялланған үтереүселәр көтөп тора. Шуны ла өҫтәргә була. Ул Рәсәй империяһы ғәскәрҙәренә барыуҙан баш тартыуы сәбәпле төрмәлә ултырған. Ләкин уны үлтереүселәр ҡулға алынмай. Бәлки, Аҡмулланың үлеме хөкүмәт өсөн файҙалы булғанғалыр. Эйе, уйлаған халыҡ власть өсөн хәүефле халыҡ. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.